Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ah, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai, ta kiăng ră ruai, yua ñu yua dah lu ană ƀôn sang ta tŭ, Yuan pia thắc mắc. Tŭ tơlơi čang rơmang, hmư̆ ƀing pơ Mi čang pơ Mi, hmư̆ pơ Thái čang pơ Thái. Yua anŭn ta kâo pap ñe mĕ ma ayŏng adơi ƀôn sang ah, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi. Dŏ ayŏng adơi plơi pla kơ mơi tŭm anai tŭ mơ̆ Thái anŭn mơi čô năm čô anai hiăp đĭ. Arăng thâo ƀuh rup, lĕ thâo anăn. Mơi hmâo mơta kơ ôh čuh lŏm ih kơ lŏ, dŏ kơ lĕ kơnap, dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih. Kơnơ̆ng mơi pơdah ƀô̆ dơ̆ng ta kơ mơi, mơi ră thâo tơ ih grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ. Brơi tơ ih thâo čang rơmang, laih dơ̆ng brơi tơ ih thâo gum gôp, brơi tơ ih hmâo pran jua gir, brơi ih khŏm răng tơlơi hơdip tơ ih, hăng ƀing corona Yuan. Yua anŭn mơi hmư̆ ƀing ih iâu ră kơ mơi, tơña kơ mơi hmâo hning rơngot mă. Yua hă anai lĕ thông tin hă anai ih thâo laih, tăp năng ñu mă tơ kơ rup kâo, rup wa ñu anai. Tơlơi pơhiăp Jrai ta lĕ hiư̆m pă, ñu pơdjai hĭ tơlơi hiăp ta, ñu tŭm tơlơi hiăp Yuan ñu. Pơdjai kơdơ̆ng ta pô. Yua anŭn tơlơi rơngot mă, ană ƀôn sang ta dah, ta thâo pơñen ta lĕ, ta ƀing mă lư anai, ƀing ih Thanh anai hiăp dih ñu. Hiăp dih đa. Anŭn ta lĕ. Mơ̆ ôh, jing tơlơi arăng tŏ, čŏng ngă mă, jing kra mă. Anŭn yơh. Arăng tŏ mă đôč. Tơlơi anŭn mơi kơ thâo mơ̆ ngă, ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ, mơi kiăng hiăp chính thức kơ mơi pô brơi tơ ih thâo ƀuh klă. Ƀuh hă anai arăng ngă Nguyễn Phú Trọng, laih dơ̆ng ông Tô Lâm. Thâo ta công an anai ngă asâo groh mơ̆n. Anŭn tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang brơi tơ ih thâo pơñen, ayŏng adơi ah. Bruă ta anai mơ̆ đuč đač ôh. Ƀuh tui kơ mơi hiăp tơlơi Jrai ta tui ta pô tăm anŭn. Anai tai anŭn. Pơ arăng hĭ tui mơi hiăp tơlơi Yuan anŭn răk răk kâo pô anŭn kâo ƀu thâo Yuan ôh mĕt wa. Ƀuh lĕ kâo đọc báo anŭn kăn thâo Yuan anŭn mơ̆. Kăp kơ kâo, kơ kâo mơ̆, wa ñu anai čang mơ̆ čang hră biă. Thâo biă bác sĩ ñu. Djăp tơlơi hră mơar ñu thâo. Yua anŭn, mơi kơ hmâo yua lĕ mơ̆ tơlơi Yuan. Mơi hiăp tơlơi Đê mơ̆, kơ Đê hiăp tơlơi Đê, Jrai hiăp tơlơi Jrai mơ̆. Tơlơi Đê lu hĭn rơdlăng wa. Anŭn yơh. Tơlơi Yuan biă rơdlăng kâo lông hiăp laih. Yuan. Snăn, Yuan ñu čăt lăng ta. Yua laih. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi yăt lĕ, čuh lông kơ ană ƀôn sang ta, brơi tơ ih ƀuh klă, hrơi tơm brơi. Pă ta anai, hrơi, mlam tơm brơi, hrơi năm pă ñu dih. Pă Mi dih lĕ anŭn hmâo črông sai, tơ kơ hmâo hmư̆ ayŏng adơi ta pơtă rai lĕ ruă ruê anŭn kơtang yơh, arăng mă bruă kơ ta. Yua dah khua Mi lĕ, tổng thống Mi anŭn Joe Biden anŭn lĕ tŭ ư hrŏm bĭt kơ bruă ta. Anŭn tơlơi čang rơmang prŏng yơh. Anŭn tui ih ƀuh, ih tui thâo kơ wah hơdră phương hướng pơ anăp anŭn lĕ tui arăng tŭ ư bĭt kơ tơlơi mă bruă Mi anai hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang ta tui arăng kiăng trŭn. Arăng trŭn laih, tơm dih anai tháng 9 ta ƀiă truh laih. Anŭn dŭ 20 hrơi tháng 9 arăng trŭn tơ mơ̆. Yua hiư̆m ƀai ih ƀuh phương hướng arăng mă bruă anai tui hăng kơnuk kơna cộng sản lĕ anai. Ñu rŭng mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă ñu brơi tự do kơ ană ƀôn sang arăng trŭn anai. Ih tơlơi čun ană ƀôn sang ta thâo. Či čang kơ tơlơi anŭn rai tŭm thâo laih cộng sản wa ñu. Cộng sản ñu pia hmư̆ anŭn ñu thâo mơtam yơh. Ñu lač, tơlơi Thiệu lač. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, sẽ snăn. Rai thâo yơh. Grăp blư̆ arăng trŭn, kâo ƀuh jing ama kâo pô 204 arăng nao mŭt. Snăn ñu hmâo pôlis Êđê mơ̆. Pôlis Êđê anŭn dŏ an ninh thành phố. Ñu lač, snei mgi arăng rai mŭt kơ ñu ih, wa, ñu lač. Cảnh sát Êđê, công an Êđê. Ih blŭ snei hŏ, ih blŭ snei, snei ñu mtă jih tơlơi blŭ. Dah ih lač asơi huă mơ̆ hmâo, djam ƀơ̆ng mơ̆ hmâo, lŏn ala čih Yuan mă, hrơi anai ƀôn sang biểu tình. Kŭt tluôn rơwĭt anŭn mă yơh ih, ñu lač. Snăn lah. Snăn jih jang sa anŭn tơlơi ñu mtă arăng čang năm tŭm anŭn. Dŏ djul biă anŭn hŏ. Dŏ djul biă anŭn. Ƀu dŏ kơtrŏ mơtam tlaih ñu brơi nao mơtam, rai ƀuh laih dŏ ngày 20 ƀuh yơh, tháng 6 anŭn. Laih, dŏ ngày 16, ngày 17 tháng 6 anŭn, 20 dŏ tháng 7 anŭn. Ñu brơi mơtam. Chính Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ arăng nao ñu kăn brơi. Laih anŭn dŏ UN nao ñu kăn brơi. Laih sĕ si dŏ FBI anŭn mă dŏ khủng bố, chống khủng bố dŏ Mi anŭn ñu kăn brơi. Ñu mơ̆ brơi ôh mơtam yơh, ya ngă ñu găm jih anŭn ñu čang. Ƀiădah jih tơlơi anŭn lĕ drơi ƀuh sĭt tơ plei hra arăng nao. Truh laih yơh. Găm anai či pô lah truh laih. Snăn tơdah nao anai truh anai tơ ih đăm hmâo tơlơi huĭ hyưt ôh. Tơ ih hưn hŏng tơlơi klă sĭt. Laih anŭn tơ ih lŏng hưn mơdah jih yơh. Laih anŭn tơ ih lŏng brơi số điện thoại kơ tơ ih pô tơ ih hưn anŭn. Mơnuih anŭn. Čang arăng thâo răng kơ tơ ih. Sĕ si snăn. Ya ngă. Drơi thâo ñu mơ̆ brơi ôh mơtam yơh. Ƀiădah jih kơ tơlơi ñu mơ̆ brơi lĕ, ñu kăn dưi lĕ ñu pia áp lực dơ̆ng quốc tế, ñu mơ̆ dưi ôh. Ăt srăng truh, ƀiădah kah hrơi, kah truh hmâo hrơi. Snăn dŏ anăn tơpăn anai lĕ. Hrơi arăng nao 20, 20 tháng 9 năm anai lŏ nao dơ̆ng. Đăm sĕ snăn. Snăn nao 20 tháng 9 anai lĕ, ñu mơnuih hŏng klei đưm mơ̆ wa ñu. Si kâo pia mơnuih klei đưm dŏ, drơi đưm dih. Si đưm dih 20 tháng 9 lĕ, jing lĕ, ơi khua păn kŏ drơi ƀăm mơñul kŏ mjing. Hrơi hmâo pul krŭ dŏ pla jar ika. Snăn jing, anăn jing yuôm snăk hrơi anăn. Ƀiădah si ngă aduôn ai ñu thâo, ñu nao hrơi anăn. Ih ƀuh yơh. Sa. Dua lĕ kơ jih jang dŏ msĕ si klei ngă anăn, msĕ si ih lač arăng bật đèn xanh drơi ƀuh leh. Leh anăn jih jang klei đưm hrơi anai arăng lŏ bi dah leh. Si diih thâo, kâo thâo, drơi ƀuh hrơi 11 mlan 6. Ih ƀuh yơh. Fulro, si ngă Fulro, čhum ao brung Fulro. Ƀơr sô čô tơ. Ƀơr sô, čhum ao brung, phao roket, đơ gơgăt tăm phao tơ ñu găm ñu pul kâo. Ôh, ƀuôn sang kâo lu snăk Fulro năm 75 76. Ñu mŭt ƀuôn ñu gah djăp êlan tăm phao tăm čô tơngan tơngan ai. Ñu gah êlan ea ñu dlăng êlan yŭ ƀuôn anăn yŭ sang ma čing ñu dai thâo lah. Yŭ êlan anăn anai mă phao djăp anôk tơ ñu čhum ao brung ƀơr sô. Dih lač Mi lah anai, dih lač Mi, đuôn kaih Mi mă. Dŏ săk đô tơ ñu čô sa, čô sa. Ƀiădah lĕ ñu thâo hŏ. Cộng sản đuaĭ leh mơ̆ng ƀuôn anăn ñu nao mŭt ƀuôn anai ñu. Yuăn lač ñu làm mưa làm gió krah ƀuôn anai ñu. Năm pe anai dih čhưn ƀuôn sang ñu pik ƀĭn ƀuôn yơh. Ñu mtă mtăn yơh kơ ƀuôn sang. Đăm hlơi cách mạng, đăm ngă bruă kơ ñu, đăm tŭ klei ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Leh dŭm hrơi ñu dôk sa hrơi dua hrơi. Tui tăm mtă anai mơ̆ gơ̆, tui tăm mtă anai. Tui sa tăm mtă hrơi anai mơ̆. Leh jih klei anăn tăm anai ñu mơ̆ng guah truh yơh hrơi dơ̆ng ñu đuaĭ ñu dih. Ñu wĭt yơh, leh wĭt cách mạng anai lŏ hrơi. Snăn. Anăn drơi ƀuh, jih jang klei anăn hrơi anai. Hrơi 11 mlan 6 drơi ƀuh yơh. Čhum ao brung R15 mơ̆ ñu djă, ih ƀuh yơh. Lŏ lŏ hla kơ kŏ êman mơ̆. Anăn, dơ̆ng mơ̆ng 1957 dih hla kơ kŏ êman lŏ truh hrơi mlan anai. Ƀiădah, jih klei anăn drơi ƀuh, đa lač arăng mâo tŭ ư klei Duan ngă, đa lač arăng mâo ƀơ̆ng klei wa Duan ngă, ƀiădah si ngă. Ih dlăng hlăm hrơi nao ur ih ƀuh yơh. Amrik pŏk êlan brei tơ ñu nao. Ih ƀuh yơh, kơ Mi pul. Gah brei êlan, ih deh chính djuai ana Mi kăn dưi brei găn lei anôk ih đê ƀat. Ih thâo yơh. Leh chính cảnh sát Mi, cảnh sát Nha Trang tăm hỗ trợ. Ti anôk čang nao, ih ƀuh yơh. Ih thâo yơh. Arăng pŏk êlan. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ơi khua păn kŏ drơi Duan Ƀuôn Dat, ñu nao ti anôk čang nao, arăng brei jih mtam. Leh jih kơ klei ur ti White House Nha Trang ti ñu nao. Ñu nao mŭt văn phòng Quốc hội Mi yơh. Arăng đón nhận tơ anăn. Ih ƀuh yơh. Anăn ih thâo yơh. Arăng tŭ ư kơ klei anăn msĕ si ih lač mrâo anai wa ñu. Joe Biden chấp nhận. Chấp nhận leh. Ih ƀuh yơh. Leh ih ksiêm nik kơ klei mtuh phao. Ti ñu pia ti ia tur ia kơtiô năm nah dŏ an ninh Việt Nam tơ anăn. Dua anôk djai tơpăn čô cảnh sát. Ƀiădah pơ ti biển khơi dih lĕ, ti Đà Nẵng dih lĕ, tàu sân bay dŏ USS Ronald Reagan. 300 mét dlông, ñu mâo truh kơ 90 boh B-52 và F-16 hlăm anăn ih ƀuh yơh. Ih thâo yơh, kơnuk kơna Amrik sắp xếp leh găm ñu pula. Klei dưi kơ drơi ñu dơ̆ng hriê leh. Leh ti thŭn anai mơ̆, 27 tháng 7 2023. Jing aduôn ai lač. Drơi jing mơnuih pô lăn, brơi kơnuk kơna Yuăn klin bi msĭt. Brơi drơi bi mpŭ drơi. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ñu lač, mâo mâo ôh, mâo mâo pô lăn ôh. Ih ƀuh yơh. Sĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drơi thâo, drơi jing pô lăn. Hlei anăn ƀuôn Mai Thuột, anăn drơi anăn. Hlei anăn êlan čư̆ jŭ, čư̆ ƀah, krông suñ đĭ čŏng čư̆, čeh ñu pia dŏ. Čư̆ jŭ mŭ mten êlan braih mdê, klei drơi anăn. Čư̆ Mgar anai, čư̆ Êbur ƀuôn sang kâo anai. Ti ƀuôn Drak ti čư̆ Êlip anai, ih ƀuh yơh. Čư̆ Mta anai. Anăn drơi ai, ñu mâo dưi đač ôh, ƀiădah ka truh mông. Snăn kơ jih jang klei anăn. Arăng yêu cầu arăng ur krao kơ ñu hrơi anai, brơi ñu mjưh mdei klei bi mdjiê drơi. Brơi ñu pơwĭt lăn ala djuh drơi, hŏng klei đăp ênang. Arăng srăng tŭ ư. Tơdah ñu srăng yua nanao klei kơtang, klei jhŏng msĕ si snei, Mi lač leh ñu ăt thâo mơh. Mi čeh srăng lŏ hriê. Tal dua dơ̆ng găp anai pula. Ƀiădah ka mâo kơ ôh. Djŏ hriê ai mang hŏ, ih răng, ñu hriê lĕ hŏ bom ñu dih. Lač leh. Ñu nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai ñu lĕ. Nếu không khéo, ñu lŏ mtuh dơ̆ng ti Hà Nội. Ñu lač leh mơh Yuăn anai. Msĕ snăn wa ñu. Jih jang klei anăn drơi kăp dlăng, mâo mâo jing ai mang ôh. Msĕ si wa ñu laĭ, hrơi anai arăng dŏ ủng hộ tăng hĭt. Ya ngă, ih Duen Ƀuôn Dap. Ih lăng kơ jih jang kơ tơlơi anŭn hmâo lu video ih wa ñu. Lu. Hmâo ñu kung bông Hun Sen, ñu djă hlak kơ Hun Sen ƀiă dah anŭn jing djuai ana Đêga drơi. Snăn drơi ƀuh mơjăk đơi găl ôh. Nao pơ arăng jing. Ih kơ kung anŭn lĕ mơ̆ nao mŭt ôh anŭn msĕ si sân tŏ Nha Trang anŭn lĕ kăn nao giăp anŭn lĕ nao kung mă, ñu pia thôn quê kơ đôč. Ƀôdah ih nao mŭt si ih srăng blŭ hŏng chính phủ Hoa Kỳ. Hlơi ngă kơ ih, hlơi tŭ juă ih. Hun Sen yơh ih laĭ, ih djă kơ Kur ih čih anŭn Hun Sen. Ƀơi arăng ih mŭt Hun Sen ih tuôm ngă čăt mă kơ djuai ana mơ̆ng tơña mơ̆ tuôm ôh. Pă Việt Nam dih, pă Việt Nam. Gơ̆ kah kông kơnung glai mơ̆ djŏ ôh, snăn jing mơ̆ găl ôh. Dŏ mơ̆ găl anŭn ñu mơ̆ jhŏng nao mŭt ôh drơi ƀuh msĕ snăn. Ƀing Duen Ƀuôn Dap hlak kơ kŏ ih man, ih khŏm mă kŏ ih pham ih ñuôl, ih Duen jhŏng nao mŭt yơh. Leh arăng ƀuh djŏ, ih lăng arăng ủng hộ, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Drơi ƀuh. Dŏ ơi khua păn kŏ ih Duen Ƀuôn Dap hrơi anai. Hŏng tơlơi djŏ, kâo ƀuh ñu nao wa ñu. Lu mơnuih laĭ mơ̆ djŏ, kâo ƀuh, kâo laĭ djŏ yơh. Čah lĕ arăng lĕ, pô dih, pô anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo djơ̆ mơ̆. Yua kơ kâo djơ̆ lĕ, kâo hŏk ăk yua dah sa čô phung Đê, phung Jrai ta lĕ jing sa. Sa. Truh kơ lĕ anŭn. Djŏ lĕ. Hrơi năm brơi blan năm dih arăng djơ̆ mơ̆ djơ̆ kiăng ta kơ Yuan. Djŏ ta kơ Yuan. Kiăng ta Yuan anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Anai lĕ hlŏm ƀơ̆ng pơ Jrai ta yơh. Ta lĕ huĭ kơ Yuan, huĭ kơ Yuan, pơ anai Jrai ta lĕ, anai tơdô lĕ ƀu djơ̆ hlơi djơ̆ ta. Lah, hlơi lŏ djŏ ta, lŏ hmâo. Anŭn yơh, pih păng, mơi mơ̆, dah quốc tế, luật quốc tế, ñu lĕ mơi ƀing gih soh hĭ ngă, mơi dŏ djơ̆ mơ̆. Brơi wĕ quốc tế ñu dŏ vị trí anai, anih Tây Nguyên ta ñu dưi mơ̆ hă? Ñu dưi mơ̆ hă, sĕ snei. Ñu ư mơ̆ hă, sĕ Yuan ngă anai. Mă sang ih čuk hĕ hơi deh. Anŭn tuh ia jah ia jâo ih lač kơ ñu anŭn biêng hĕ ih, ih sang ih drao, čăm hĕ ih, kĕ hơ pui. Ih tŭ mơ̆ dah snăn. Anŭn ngă hma sĕ ƀuôn dŏ plei ih, să Čư̆ Rơkăm Krông Pa. Mă krư̆ hĕ ih, gơ̆ huĭ mă krư̆. Mă rơdeh kơ dơ̆ng. Mă rơdeh kơ dơ̆ng. Thu hĕ. Krư̆ hĕ gơ̆, leh gơ̆ huĭ kơ krư̆ anŭn năm năm hĕ drao hlŏng djai hĕ yơh, hlŏng tơr hĕ. Ih tŭ mơ̆ dah. Brơi quốc tế nao, đaŏ ñu kăt tŭ sĕ brơi. Hĭn ñu mơtam lah. Snăn găp. Khă dah ñu tổng thống tŭ kơ ñu dŏ mă Việt Nam kơ năm krư̆ hơtŏt ñu wă. Ƀing Yuan klin nao lui ñu hă. Yua anŭn hă anai arăng čăp thun ta hŏk mơak. Yua anŭn mơ̆ng anai ayŏng adơi ah, plơi pla, Jrai New Free anai jih hăng tơlơi ră ruai. Mơ̆ ayŏng adơi kơ mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng mơ̆ng anai pơanăp hăng tơlơi pơhing krăp hrơi mơ̆ng anai ayŏng adơi ah. Mơi hŏk mơak ƀing krăp lăng kơ tơlơi mơi ră ruai anai, săp pap ñe kơ tơlơi màn hình anai ñu lu djai pơtlon. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi ruai dơ̆ng hăng tơlơi hŏk mơak. Tơm anŭn lač čăk lu, kơ mơi pun.